Pariwisata Bali ring warsa 2019 kakantenang nyihnayang parindikan sane sayan becik. Makudang-kudang parindikan sane patut kabecikang malih, pamekas sajeroning nampenin program Branding Image Sales utawi BIS sane kapikamkam pemerintah. Manut Pangwurati Pariwisata Dewa Rai Budiasa, pariwisata Bali ring warsa 2019 nyihnayang parindikan sane sayan becik, dasaripun sangkaning akeh penghargaan internasional sane kapolihang antuk Bali sadurungnyane. Nanging wenten makudang-kudang parindikan sane patut kabecikang malih, pamekas sajeroning nampenin program Branding Image Sales, BIS, sane kapikamkam antuk pemerintah. Penampen majeng program BIS puniki wantah antuk nincapang daya saing promosi pariwisata Bali. Tiosan ring ilmu, teknologi sane kaanggen sarana promosi pariwisata patut kalaksanayang becik mawinan promosi-ipun nglantur kawentenane. Barangkali yang perlu ditingkatkan tahun 2019 ini adalah stakeholder pariwisata sendiri harus mampu menerjemahkan program BIS yang dicanangkan oleh pemerintah, yaitu pertama mengenai branding, B, BIS branding, kita sudah berhasil. Kita berhasil mengangkat branding kita menjadi wonderful Indonesia. Itu baru kali ini terjadi bahwa branding pariwisata Indonesia mempunyai satu kesatuan yang luar biasa. Yang kedua adalah image, imaging, pencitraan. Pencitraan kita sudah mulai membaik. Akibat daripada keberhasilan branding itu, maka image terhadap Indonesia, baik segi politik, ekonomi maupun pariwisata sudah cukup baik. Yang paling yang harus kita kejar sekarang pada tahap ketiga ini adalah masalah salesnya. Nah, di sini peran daripada stakeholder pariwisata. Branding dan image itulah bagian daripada kegiatan pemerintah. Nah, sales, penjualan, ini bagian daripada stakeholder pariwisata. Ini yang perlu kita tingkatkan ke depan. Pesta Demokrasi sane jagi kalaksanayang ring warsa 2019, kaaptiang mamargi antar santukan dasar mangda wisatawan rauh ka Bali wantah katreptian wewidangan. Krama kaaptiang mangda setata nyaga katreptian pamargin Pesta Demokrasi. Andika miwah Ratna, Bali TV.